tranquila. Hoy presentamos Ronquidos. El ronquido viene de acá. Es Harmony la que ronca. ¿Por qué Josefina no la escucha? Ah, se quedó dormida escuchando música. Yo la voy a despertar. ¡Arriba, Harmony! ¡Arriba, arriba! Escuchaba las campanas. Te quedaste dormida meditando. Una meditación roncada. ¿Yo roncada? Sí. Qué raro. No, se encontraron a quien roncaba. Ay, era yo. Harmony, hola. ¿Y la despertaron, Rulos? Igual, no te preocupes, porque no era un sonido feo. Para mí era como Un ronquido. un canto de sirena. Creo que es la primera vez que ronco. Yo creo que es porque me quedé dormida sentada. Hoy estoy muy cansada. Ven, Rulos, está muy cansada. No había que despertarla. No, está bien. Igual me quedé dormida sentada, antes del anuncio de buenas noches, antes de lavarme los dientes. Uy, está bien. Sí, bueno, sí, está bien, había que despertarla. Pero suave, Rulos. Sí. Despacio, Rulos. No así todo brusco. Arriba. Bueno, lo importante es que dejó de roncar antes de irnos a dormir. Bueno, igual a mí no me molesta, ¿eh? Si ronca mientras duermo, no te preocupes, porque para mí es como Un canto de sirena. una canción de cuna. Rulos, despreocúpense porque no voy a roncar. Eso espero. Ok. Que descanses, Harmony. Hasta mañana. Hasta mañana, Harmony. Mañana. Si necesitas alguna cosa, vos sabés que estoy acá. Pero me puedo sentar, hacerte una canción para que descanses. Hasta mañana, Rulos. Controlar que no tengas pesadillas. Hasta mañana, Rulos. Le hago la cama si necesitas, porque ya... Hasta mañana. Hasta mañana. 6 hizo de noche y atrás quedó otra estación. Bajo las estrellas cantamos esta canción. Mañana hay concierto y muchos amigos irán. El Junior Express a todos nos va a llevar. Cuánta felicidad. Viajamos sin parar toda la noche, soñando en el Junior Express. Hay que dormirse para mañana cada vez. De noche estoy soñando esta canción. ¿Y qué pasó? Es todo ilusión. De noche voy cantando esta canción. ¿Y qué pasó? Algo nos despertó. Basta, me cansé, hay que despertarla. Vamos, Carlos. Vamos. No. Acá está casa. 1, 2, 3. ¡Es que no nos deja dormir! Más bajito, por favor, la van a despertar. ¡Es que no nos deja dormir! Está muy cansada. Nosotros también y queremos Sí, dormir. bueno, más bajito. Mira, No ronco más. Vamos. sí, vamos. Hasta cuando roncas, linda. No, ¿qué van a volver? Hay que despertarla. No, se va a botar, Carlos. Harmony. No, se va a pasar nada. Va a pasar.